Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hari yang berbahagia ini, marilah senantiasa kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berusaha menjalankan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa mari senantiasa kita memanjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat dan rahmat, hidayah dan pertolongannya, sehingga hari ini kita bisa duduk di rumah Allah Subhanahu wa taala, menghadiri seruan Allah Subhanahu wa taala, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, suatu hari ketika Nabi di masjid bersama dengan para sahabat, beliau bersabda, "Uhdurul mimbar." Hadirlah kalian ke depan mimbar, mendekatlah kalian ke depan mimbar. Maka ketika para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in telah merapat mendekat di mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar, di mana mimbar Nabi terdapat 3 tangga. Ketika beliau naik ke tangga yang pertama, beliau mengucapkan amin. Walamma rafaqat darajat tsaniyah, ketika Nabi naik ke tangga mimbar yang kedua, qala amin, Nabi bersabda amin. Kemudian ketika naik mimbar yang ketiga, tangga mimbar yang ketiga, beliau juga mengucapkan amin. Maka sahabat menjadi heran dan bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad sami'na al-yawma ma lam nakun nasma'. Ya Rasulullah, hari ini kami mendengar sesuatu yang kami belum pernah mendengar sebelumnya. Ketika Nabi naik mimbar pertama, tangga pertama, kedua, ketiga, beliau selalu mengucapkan amin, amin, amin. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Maka ketika aku naik tangga yang pertama, muncul malaikat Jibril. Malaikat Jibril berkata, berdoa, ba'da man adraka ramadhana walam yughfarlah. Doa Jibril yang pertama, celaka seseorang yang menjumpai bulan Ramadan sedangkan dosa-dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak ketika orang datang bulan Ramadan hatinya tergugah, pintu hatinya terbuka, yang bakhil menjadi dermawan, yang malas menjadi rajin, pintu-pintu kebaikan terbuka, dosa-dosa diampuni oleh Allah. Maka ketika ada seseorang yang menjumpai bulan Ramadan sedangkan dosa-dosanya tidak diampuni oleh Allah, artinya ia tidak beramal kebaikan di bulan Ramadan. Ramadan tidak merubah sifatnya, Ramadan tidak merubah amalnya, Ramadan tidak membuka hatinya untuk menjadi lebih baik. Maka didoakan oleh malaikat Jibril termasuk dalam golongan orang-orang yang celaka. Hadirin jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita telah melewati bulan Ramadan penuh, bahkan Syawal telah hampir habis. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala serta amal kebaikan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika Nabi naik ke tangga mimbar yang kedua, beliau mengucapkan amin. Saat itu malaikat Jibril berdoa, ba'da man dzukirta 'indahu wa lam nusalli 'alaik. Celaka seseorang yang ketika nama engkau disebut sedangkan ia tidak mengucapkan sholawat, dia tidak mendoakan engkau. Maka ketika seseorang disebut nama baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ia mendengarnya, maka hendaknya ia mengucapkan sholawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak sekali hadis-hadis yang menerangkan fadilah orang yang membaca sholawat. Kata Nabi, man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asyran. Barang siapa yang membaca satu kali sholawat, maka ia akan mendapatkan 10 rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah berfirman, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah Subhanahu wa taala, para malaikat bersolawat ke atas Nabi. Artinya Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat, malaikat mendoakan ampunan bagi orang-orang yang senantiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Perintah langsung dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk senantiasa berselawat ke junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang senantiasa berselawat, maka kesedihannya, kegundahannya akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Rizkinya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terpenting adalah kelak ia akan mendapatkan syafaat baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan hadis dikatakan ketika seorang mendengar nama Nabi disebut sedangkan ia tidak berselawat, dikatakan oleh Nabi dia adalah orang yang bakhil, orang yang pelit. Orang yang pelit, orang yang bakhil adalah orang yang ketika nama Nabi disebut sedangkan ia tidak membaca selawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketika Nabi naik ke tangga mimbar yang ketiga, Nabi mengucapkan amin. Ketika itu malaikat Jibril berdoa, ba'da man adraka walidayhi 'indahu aw hadhuma wa lam yadkhilahul jannah. Celakalah seseorang yang ia menjumpai kedua orang tuanya
dia sempat berjumpa dengan kedua orang tuanya yang sudah tua, atau salah satu di antara keduanya, sedangkan perjumpaannya dengan kedua orang tuanya atau salah satu di antara keduanya tidak menjadikannya masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Artinya Allah memberikan rizki kepadanya untuk berjumpa dengan orang tuanya, untuk merawat, berbuat baik kepada orang tuanya, yang semua itu akan dijanjikan oleh Allah akan dimasukkan ke dalam surga. Karena kata Nabi, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah ada pada ridha kedua orang tua, murka Allah ada pada murka kedua orang tua. Artinya ketika Allah ridho, ketika orang tua ridho kepada kita, Allah pun ridho kepada kita. Ketika orang tua murka kepada kita, Allah pun murka kepada kita. Maka sudah barang tentu seseorang anak yang berbuat baik kepada orang tuanya, Allah janjikan Allah akan masukkan ia ke dalam surga. Maka sungguh celaka ketika seorang bertemu dengan kedua orang tuanya yang sudah tua, sedangkan orang tuanya tidak menjadikan ia sebab, tidak menyebabkan menjadikan ia sebab masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Isra, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk menyembah Allah, tidak menyekutukan Allah, mentauhidkan Allah, suatu perkara yang paling penting dalam hidup kita. Kemudian Allah menyambungkannya dengan satu perintah yang tentunya perintah tersebut amat penting, yaitu wabil walidaini ihsana. Hendaklah kita berbuat baik kepada orang tua, berbakti kepada orang tua. Sehingga sering ungkapan kita dengar, satu orang tua mampu merawat 10 anak-anaknya, akan tetapi belum tentu 10 anak mampu merawat satu orang tua. Hadirin jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita bagian dari orang-orang yang senantiasa berselawat kepada junjungan Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan yang ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada kita, Allah mampukan kita untuk senantiasa berbakti kepada kedua orang tua kita. Ulama mengatakan orang tua kita ada 3. Yang pertama orang tua biologis kita, ayah ibu kandung kita. Kemudian yang kedua adalah mertua kita, dan yang ketiga adalah guru-guru kita yang telah mengajari kita, yang telah merawat rohani kita. Orang tua merawat jasmani kita, sedangkan guru-guru kita telah merawat rohani kita. Hadirin jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu sami'un 'alim wa qur rabbi firham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd.
عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله قال في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه فضل يؤتيكم ولذكر الله أكبر.